Iyan olode Dhaulakuan foot over bridge cross gorongor, iyan metro station. Te iyottun New Delhi jem, te sittun Delhi Gate. Te Delhi Gate-ottun hi hoide stadium ekdom hai. Bahut bojor poredi te IPL match sajangotte ei Biju somoyot. Ecche full Biju. Iyan olode Airport Express line-an, bari dol. Iyot display-anot udi ai, New Delhi aro 2 minute age, 12 minute age, 21 minute age. Te ecche, train-an ecche. Bidire ecchong bel bidire, undi map-an degede, huddur gelo. Se diyan gele mane sajebode ai. Next station is Shivaji Stadium. Please wear toy और transistor जैसी किसी भी लावारिस या संदिग्ध Violet line. Violet line. Seat number 5 number gate-odi ami nigilir. IPL match sa, hintu ekkun match sa kudi. Mile morot Delhi sajo gaicche hi oi. Ei 5 number gate exit. Puro police, fire service, manuj ego jai, IPL sangadik gurine craze India-t. Thik age? Ei tarar iyani. Ei bejodon ni habor subor. Jadar dam dami, sobse sosta ticket an mui bugujunge. O, undi stadium-o deger. He, o dol mile. Idu group atton. Indi interview soler, interview. Auto bhai. Interview soler, interview. Bana bir barai, bana funny. Iyan ekkan festival sanye ai, mane enjoy guribatte ejonne manuchune. Iye Chennai Super Kings doni fan ibe. Thik age? Besi guri ejonne. Ui undi so line guri jadon stadium-ot. Te idu gate number ligi don. Thik age? Ei gate number 18 indi age. Gate number, ei gate number 18 dikke sebongoi. Ei indi somadonne. Gate-ot de scanner scan. Balok polla security check oi. Ei pollabot Zomato by District. Tara jone normally Book My Show, Paytm, Instagram tara pan. Ei polla Zomato by District pede ai Zomato. Te mui ikkunu third floor-ot jei, mor ticket-an olode third floor, puro udi homodi ai. Thik age? Te undi male, female washroom sindi. Indi dogan puro bajar pucche goja, pani, biryani, hi jiyan mane siyan pai do. Thik age, hintu mor icche petto harap, pet huliye. Ground floor indi, mor olode third floor-ot udi mor. Hissu nei mor, thik age? Te police tulice dol dol mile bek hissun. Thik age? Pani tani hini pai, idu pani hini pai de, golojot hini pai de pani. Gelle barot Narendra Modi Stadium-ot pani hini peyonge golojottun. Thik age? Thela theli, thela theli. IPL-ot do ki crazy hobare. Idu international match te gom pange mane. International match. Thik age? Ei flag-ani duri don, pani do 20 tenga ek glass pani. Oh, IPL match. Jumi boiche, bah. Ebo te first floor. Ebo te first floor. Mor ekdom ugure. O ma, dubal bocche goi. Lift nei, je dol oye. Jaga roi chera bala te ore. Undi ekke stadium age gurinei. Ekdom ugure. Wah, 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 wah. Lungonge. Te mo iyan mujungedi obo, D row 71. Ha? किसका? आपका? Te indittun do hai hai, hintu bollo indi ele mane ekka thega puribo mane, ekdom mujungedi thik age, ekdom seat-an peyong mane hali elo. Very nice. Oh, indi ekko jai gotton. Hello, DJ show soler. Icche match-an olode Delhi versus Bombay. Iyot ikkunu junan utte, ikkunu jun puro oye so. Iyan olode junan. Oh, six olo. Hokka hoye patta nei. Review lole mane duk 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 de undi screen-ot degar. Duk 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 LBW.